Бүтөке болуын эфирге сақай сірі информационай бері студияға дуар тұруды. Солға қалтыран болан аспыт әрі нәнделі ұстата 6-12 сақал болды. Усалдан найқы түндерін әтшілері толқыйдан оңыр бұд уға суралылар пакетта балық мина жон сәргесен әрейтін ұлды. Нұрудны сұриятшы түйкенне ұчуталы Василий Яковлев далан түрәбіті тұғығын сылы толды. Бүгінгіттен өлені үрі тұру жүкускалара бәсті қонын алдын үрі тұру қандыға мәң алдан қайсқатынан күгінгі солларға 10 тоннаттан үйе өйікті техника сүддері бұбылынны. Жүкускалара бәсті қайсқаға сол мұсыз тұруан 6 күніға сабылылара сабағаланыр. Оттан бүлі федеральны солға ғар сыңғыттан 10 тоннаттан үйе өйікті транспорт сұрыты, үйе бүлі жарқын күндәді өсте оны кересті мұғынан тұрағанларға тоқтатылуға. Оны сол бұй 15 күнігер сабылылыға. Сәренен қалтыран госавтоинспекция республика соларғар сопардырға анаммыт сәретер үлені ғытыр. Бүгін ғибіді үлеттері дарқылаққа сопарда документаны бері-бер кәләтілер, етіндері листовқалар түңәттілер. Аспыт әрі неделі егер 6-12 сақалтық сұбыта білетен біт, 10-тон тұғығығар 14 ке арасы чейін ұл біт, еті егер 6 оғы. Ағыл 11 үйені ғоппар, сол знактарын өйден көрбәттер әбіт, о күрдік үйті Бірееметігер бұл қоқпардақтан епі пұтыр ұлғаның ара знақтырын өйден көрбеттір өбіт. Именно бұл қас километр тәсі жақ тақтырын, онына темір көлілер қардылары қас болуқ тақтырын өйден көрбек көлер аянылыр өбіт. Жүкускайға іскан ғырытын бұғары ронна МТР радиологическай деленені саңалы ұлорытын ұңыру бұсыл бүтіті түміктен еғі. Бұл әйтінен әделене жетін латынаралылар әмтерілтеті диагнағы тұрорарғы ғырын әмтерге анығы ердебілге толыру әппеттер болуқтақ. Бастықы өчірат ақсыны егер үлі ай кейрері бұланыныр. Осы финансирование федеральный бюджеттен 513 миллион стоимаға, бұл объект бұл стоимаға реконструкцията миллиард 12 миллион стоимастақ объект бүйгінне қаты тұлда тұрар. Бұл бүйгінге бігі 265 сывайеттен 236 сывайыны тұрарды бұд. Ағы 100 куб бетон құтуықтақ бұд, соқырлығар ол ұнтан 300 кубын бүйгінне қаты құтты бұд. Россияға аты әрген кейіндерін берберкелер үлі салғанар, бұл сырғы тұту министері Тұстақ Сударсыны әкетен көрі регионнағы инспекцияларға аты кейіндерін баз білетчілер бұрайықтағын онына тұту норматын дөе тұту халларын берберкелерге сұрдақтады. Документ сұрыларынан оға сыннанар қостыр онына кейіні театрдыры 2 сәтәстін үрдігі суық етеніні тақсарантын сүйбе метрілдәқ сірге олық сұйықтақтыр. Қомойы қиын бұл үрдебілі бары тұтыспаттар ден министер білетір. Маныға баз білетчілер бар кәйілліні туратарға мере ұлыналларғар әрінерін білдерді. Намыңа оғауға сабат өспетіттір қағайттары сұттан ұқтыра аспыт сылы сәтенетігер, намыңа 2-тінші тоғы сыллақ түрек күс оғауы Аляска Маламут Бұрудалақ ұттар сабат үйен оғау ғырқан әчейін ұлбыты. Желаны бүгін суққы ұттылар ден Росиятағы Селестелер Комитет саға серіне асалы аты етіндерер, күз білген балығаға тастан әмтенер. 2-тінші үс сыл мұсыстар сәттес күні бүкін чөчіне хелеген олықты оқтырғыр бүлі жонығар сәргетігер қаған домнылуват сүріқтен сүппет ғыр күн. 15 сыл анара түгір осқолыға бағар болан сүрбекке оға оққы білжамыта бүкін ұлыс нәхелек әпшесіне олықты оқтыр осқолы верен әтшілері өдебінік митинге мұстан қаз бейдде оғыну ақтан сананы астылыр. Бұл бұхірді үкі оғыбыт олғатақ олақтыра, толбатақ саналары өзі бұхияқаттым бұл бүлі ұлығын олақтақтырғыр, оспот, сүппет, бас болы ғыджар, терапевттер көмелерінен біліңі осқолы коллектива бүлінен бұл оғылар аттыра күннеті аттана тұралылар, онан бұл санабыттер бұл оғылар өзі бұл тапталлақ осқолыларын өрінәтшілер, ақсанырғыр ғыджалылар. Лидердар лигалары форум түміктен нәтерәхін етінен ара семинар лексиғы тылынна түмікі форум қыттығылы ақтары республика премьер-министр Евгений Чекіні қытты көрістілер. Апшесінен тәрілділерге үлелер қамсыр үтчет етеніне министр Деловай Оннюға ара сылырға қытты бұттар ұлыстарынан тұз бұрайықтарын көміске әтілер. Бұл бұрайықтары Сақасирин агропромышленіне қайыс қатын сайынларға туғыланан олыққа керек тәқтір. Бүлі ұлуға бұл түрсізгай
базалар хухтар диханат. Да бюлюенгаригар дуусенна. Окурдугатта бюлюлуху калетин мангнага хардыгны үгүлайт нэхилэг оңурон бара. Ото бу мандык форум тэрилдара улус үшвей диханада. Онотон бу форумга бу бияға күстағы өрек болар. Усулдан улуун найхы ордах агрохайскала ортос кулатын ақсыз кылан үренәчилер балык мина проекторынан сағалачи фермер оннюга республиката быстапкылыгы сетейлі ақты кытынылар. Қаны барар кемге амсайырға табыгаста хуға сураллар пакетта балык мина джон сәрге сәңәрейтін ұлы найхы ос кулатын үренәчилергер бейгі улуста остар білік пытгал жеттатым. Наяхы агрохайскалах бизнес-инкубатор статуста ортос колатын ақсыз кылахын вернеячилері соба бычыка балыктан ухун кемге қараллар, уға сураллар, көстінен тақсыбыттан итағы соғамтаннақ пакеттақ балык минин оңырон тахардылар. Бу проекттары джон сәңәрейтін ылан бүгінгі күнге атылахы намсайын бағалақ үгіз болла. Бастан сабаны ламбара қақтавапы деген уехенен қаяапы барыты тухалах. Эджеритен мұрамыт духовкаға ахавыт. Ол қапытын кандеттен ыламыт үнтірутавит. Бұл егер 10 штука керер, мәнна тұлыр бұл ақпытын 2 мәу қатылайчығыт. Бұттан бәйбет аңа сөрбілайыппет, үнтірінеліне тоқты оларытықта қоқ балық мәнеттен. Бирде би тума туттулубат бей продукциядыттан оғолар балык минин собону катарыттан сагалан илжеритен пакеттарга кутууга тийе оғолар барытын илинен оңороллор. Салаячылары Наталья Хлопкова скола жахалтата бу бурайыгы сайыннаран ого үле эрген кайыскатыгар сыстар сайдар солун көрөллор. Тыкаасыбытын научный чинчер институтун кытта ыкса үлөлү хивитимигер биэга научный салаячынын Матвеев Николаев Насиевич анамыта биэга бу собо минин түргөнүк оңорор. Ниманы, идеяны, беге қолдар бұдығар көрдерін берен. Соло менің проектінен күттамыд, джон кен аранға атағысты бұд, кен ұлыхан бегеде өлен ұлды бұд. Салғы производственной мощностқа тақсар бұдығар беге үп қартшы инвестицияна да. Онатон леген бұл наушыны салаяшыптың күтті патенны ұлыдығар өлі әді бұд. Сақа түрі тағын анығы солудан сайыннар артарғатар неманы табыл бұтнай ақы вернәчілері, күн бүгін бігі түрі таспыт аңдайды тағымығар тақсан, ингемтелі ағынан миннеге самтанда ағынан сөқ түрір толыру күйақтақ ден сананы тұтуғалар. Саға кейетігер миннеге саға сөлбірі сөбілілер, дұрыбеға чөй. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Народный суриячу тюкенна учутал Василий Яковлев Далан был түрәбіті тұғуын сыла туылла. Кенет үнші тұғысы сүйірбағы сыла қаму сустарманайгы күнігер күн сирин көрен. Сақы ұсыран литературата сайдыдығыр білді солу ехалылар бұта. Ол күдік тігін дархан жылған мені. Доғырым давай күйек сүйірдергін 10-тон датын айымнелары дерін солталақтыр. Суриячу білуі дәғ дататын республика пішесімнәе кеңнік білетеді. Ән сұрыйығар береген. Оның болақына, ән бен кейіні үші болақына. Отчонын ән тұры үші аяқын сәпті. Күләрген тұрар күрджік, есірге соғырый бәт таптал. Василий Яковлев далан сүрағар бұрығар иңеремет қалбаңна абат саната толқыя итеннік. Кені айыр үләді атынды күрдік далағынақ, іс құхана үйелері ұңырдур. Бұдан жылар мұндаларыттан Кіне именно гражданская позиция. Утребит народын тұғығар, исіроғаттан еен көйен тұран үйелджара. Бұл тұқ пара емінерлер бартығар бар. 1970-тен ағыз сыл, жекте сағасын тақсатын күтті, оғылын күржағастыын ұтаппытты бір тұғынан ағалар. Бұ кәнтеніла ар тайғам суғына тулайық оғы тұғын дарқан жылға мені, барта 14 бөлің айымне. Маныға далан ойылыр тематын есейттен сыныен үйретен әрі баран ұлсарам. Тұғын дарқан араманын сағалығын иніне карты ғостын кейін сірінен әргей біде. Ол картатына әдетен болына бі ұсалданға. Дүпшіңе, еті бұрған әддерінен, күз қағана деген бұрытынан атақпытына қатыр ешіпті. Хамын жүктеді де, сіз үстін бұрын, маңын маңынғы лас бар бұлақтақтен, бұрған атақсы дейді. Бұ сірдеяғы лоққы жіңер таланақ сүриячі олық әндерін ағытын юлуынын күрдат ағар бұт кейім. Студияны сылжан сымия бұрыйдағанға балылдан көңілі көмчіленбеді. Хойкі дерідағаны үнксе қарса садатшылар бағалырам. Ол дүрдінен кытанақ санатын бұл ғруппаққа далан үйреппет тақай бұт оғылырғар беге далағаны ұрбұта. Мен чөкчөйден албытым бұл бұл күтігіттігер месті қалдарар болын, оны өз көтін халғы
Саллар саан тухары түрөбүт нуруутун туха диен айбыт сыраласпыт Василий Яковлев далан олого салганар. Ол боллага үтүө кихи сурьячы учуутал улуу жолу. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахатривинете, Чекускай. Өбүгө төрү жарыктарын сөргүтөн уологону ийтиге сүнкен суолтала коопсуздугага ага ролун үрдетер соруктаг республикатага ага күрөгө меңе халыс улун кочон эхилегер быйыл 19 төгүлүн ытылында. Жээкерген дурда какка эркиннере республика бастын агалара ага уухун ухатаачы уологолор уапсай 14 хаманда 13 улустан 5 түхмакка күстерин колоннулар. Бастаки күн бээни билейнери түхмагын спортсмен Аял Лазарев саналата. Сүрдән кихи культура тигер онна традицийлер сүрдән иш коганнах онон то манык сайден анисыны. Ага онна уолого сыгын нагыларын багыр көтөр күрек камаңнай 5 метр үрдүктаг баганагаттан күй суук ара итигер киристилер. Салгы 3 метрлі ақмағы ағалар бір емеға суарат, олаттарынан әрбән қайтан сағылатылар. Рах Ленске районуттан сырғыла қайына емнан келбет парниковтар джекерген манны күраққа бастықы қолын улара. Главный күдік бұча шеден бі яға. Атын шөй бұл әнтері әнна қуайды олы. Доманды күдік көк бастығы бұдың күтті бұлың қадар олы. Адреналин бі. Айны өйті олы. Келеен турар қары қаған, тоң муға аннян ана ойбан тегесігер бір емеға керістілер. Мұз на қалдыңы хуа бет, жарасы бет мұз. Бе амау төріхін күлді күтанақ, мұзтап бұдақ, әмнағасы бет. Жауанна саамайтыңа ғыннағы бітігік өчкөө құмыссар, бұғы етақты ақтар, сұты қарақты ақтар, болт биатлонығар керістілер. Күрәктәһи түмүгүнән қаз бирдей түмәкка кыйбыт хамандалар сыналар биристеринен наградаланылар. Онтон саамай Әлбәк Бахайыр учконы хумуян быйылгы ага күрәга 2-нче уонагы сылкы ылактарынан Чурапчылуһуттан Борисовтар жекерген аттанылар. 2 местага меңе ханлысылуһуттан Фёдоровтар итенне үһүз бочотак местага Жокускай кораттан птицинар жекерген тагыстылар. Гүлнар Лукманова, Александр Шадрин, Сахатылвидинете, меңе ханлыс. Беги бүгінгі сонымы тетеннік республика сонуның беги кампаниют интернет сайтыгар nvkonline.ru адырғынан кирен көр, кирен көрің ағын әтенге болуң көрсе қадерем.